Hello guys, welcome back BBK YouTube Media. Nabonchauvin avelin kahin lemkit uve. Tunin jong kichat umtah le gimnei tah thilha thusim ana seikhom kit u hitin, ana ngaikhom kit u hite. Viewers ho, nadam jing u hinam? Kei jong Pathen jalin kadam jing nai. Tun thudang tampi sei talouvin thusim chu ana pan tau hite. Masang lai hin kho khat na hin nungah melhoi tah khat hi ana umin ahi. Ama chu thingpon ache jin, akhosung uva chun natoh gil ngai tah le, chuteng le mi khoto them tah le ching tah ana hin ahi. Ama hi anu apa toh, chuteng le a u khat toh hin, a u pasal khat toh hin ana khosa uva ahi. Amaho hi insung genthei ana hiuvin ahile, amaho jong chu neh le chah hi kihol thu a, hitia chu genthei tah a hinkho mang chu ana hiuvin ahi. Hiche nungah nu hin thing ima hi apoh ji a, chuteng le medi them hi ahol ji a, gamla a hi joh thei pai thei ahol ji a, hitia chu me ima hi ahol ji a, chuteng le thing ima hi apoh ji a, hitia chu hicheho chu sum aso jiuva, a inkote toh chun ana nehkhom jiu ahi. Ahile a upa jong hi mi lou ho a hi kon ji a, hajira them a, hitia chu ana kilo a, mi lou ho them hi nol ho hi avat ji a, hicheho sum le pai ho chu asuhkhom khom jiuva, hicheho a chu anchang, chuteng le me ding ti ho hi bazar ho a hi ana kichoh jiu ahi. Upa jong hin hiti chun khodang a hin avahdoh tan, toh le tham ding, amaho khosunga chu sum le pai ga kilona ding ahahsat jeh chun ama, a upa pasal pa jong hi khochom munchom jona chun ache tan ahi. Toh le tham ding holin khodang chu ajon tan ahi. Ahile anu toh apa toh ama seh seh hi insunga chu aum tauvin ahi. Phat hi hung che hung che in neh le chah ding ho hi ahin nei lhom pan tauvin, khosunga chu ga kilona ding thil dang ho chu ati le nungah nu chun sum le pai ga mu a, neh le chah anchang chuteng le chilhum malcha me ho hi ga chohna ding hi aum tapon ahi. Hiche phat na chun hiche lai a khosung uva hi thing ho hi apoh a ahile alhah pen ji, chuteng le min jong adei, hitia chu joh behseh ngailou a chu min ana kilah ji ahi. Atil a chun a upa toh hin thingpoh ache ji lhonin, ama a upa hin thing ho hi atanpeh jin, chuteng le thing ho hi ana epeh ji a, hiche anaonu hin benga apoh ji a athah ji ahin, ahile a upa hi khosunga um talou jeh chun hiche anaonu nungah melhoi tah nu hi a upa potdoh jeh chun ama jong chun heicha chuteng le mi neochem akipoh in benga thingpoh dinga hin ache tan ahi. Hiche thing ho hi aha poh ji jeh u chun anaivel a hin thingpoh ding ahah lheh jeng tan ahi. Ahile ama jong chu numei lunglen tah le melhoi tah ahi jeh chun ama jong chun min apoh khah louna atin mun gamla tah a hin ache tan ahi. Ama chu achangseh a che ahin, ahivanga chun kichat tijat ho hi ahepon, ama jong chu mi che khah louna muna thingpoh dinga che ahitan ahi. Ahile ama jong ache in, ahile thing hi ahol tan. Mun khat a hin thinglum lentahpi hi ago hi amu tan ahi. Aman jong hiche thinggo chu atan in, ahile numei ahi jeh chun pasalpa a upa thing ana tanpeh ji a, agan hon banga chu gang jou talou. Hitia chu oltah a chu atan a, hitia chu apoh khat chu ahin kitandoh a, ahin poh a, inlang hi ahin jot ahitan ahi. Ahile ama jong chu min thing apoh khah louna mun, mun gamla ahi jeh chun in hi ahung lhung vah thei tapon ahi. Ama jong hin choltah chun hiti chun ahin poh, ahin poh in, ahile in hi ahung lhung kit tan, ahile tuivot ho hi adon in, aman jong khosunga chun thing dei ding mi gahol inge atin, khosung miho chu agadoh lele le thing kilah ding hi mi khat hi ana umin, ahile ama koma chun, He o, thing patah khat kahin poh e, nakilah diu ham, atile, Hoi am, thing chu hung ve nange, ajou tengle, atin. Ahile nungahnu jong chu a in langa chun ahung kile kit tan ahi. Ahile hiche thing kilah dipa chun thing chu ahung ven ahile, adei mama jengin, ajeh chu mi pohkhah louna mun, chutengle thing pha, thing phatah, thing koutah hidi dan ahin, hijeh chun ama jong chun hiche thing chu adang jong hin poh be in, tobang mama hi kakilah ding ahi, ijat hijongle kilah nange, atin. Hiche nungah melhoi tah nu koma chun thing hi order hi abol be tan ahi. Ahile nungahnu jong hin sum chu la adei maman, hinlah thing poh a che kit ding jong chu nilhah lang tah ahitan, mun gamla ahi jeh chun ama jong chun kiche le kihung kho jing ding, kiboi inte, kihahsah inte, ati jeh chun ama jong chu anikho a chun ache tapon, hiche a thing hin pohsa chu hiche thing la dipa chun akilah in, ahile aban order bol be jeh chun aman jong nikho lhum loi hen lang, chutengle jan hi hung kichai loi hen, jingkah hung hi loi hen lang, chutengle thing poh a chun kiche loi kit hen lang, ni vei thum vei beh hi kilhung man hen lang, hiche thing deipa chu thing kitampi thei hen lang hile, neh le chah, chutengle chilhum malcha ho chohna ding, ning lhingsetna hi kanei ding ahi, atin aman jong akigel in ahi. Phat ahung che, hung che in, ahile nilhah ahung hitan ahi. Nilhah ahung hitan, ama jong anu apa toh chun bu le meh hi akihon uvin, ane uvin, hitichun ahung imu tauvin ahi. Phat hung che, hung che in, hetman lou kah hin jingkho hi ahung vah tan ahi. Ahile jingkho ahung vah in, amaho jong chu kithou uvin, hiche achanu hon melhoi tah nungahnu chun anu koma hin, anu le apa koma hin, jan hi thing kapohna lang mama chu thing hi adei uvin, hiche thing kapohna mun langa chun che kit ing katin, thing gahol ing katin, chutengle kahin poh ding, akilah pa mama chun akilah ding ahi, atin anu le apa koma chun asei tan ahi. Anu le apan jong sum le pai ahah mama jeh chun, henge, che in gapon lang, keini jong lou langa, changlei langa toh thei thei ana tong hon nange, atin achanu chu availhah hon in, ahile bu le meh hi akang chela hin akihon uvin, ane uvin, aneh chai phat u chun hiche nungahnu chun thing po dingin achen, anu le apa chu amaho lou langa changlei lang jona chun hitichun akikhen tauvin ahi. Anungahnu jong hin thing poh a ache kit tan, mun gamla ahi jeh chun ama jong chun tui ima hi akisem tup chen in, heicha chem chutengle beng ho hi akipoh in, hitichun gamla lang chu, athing pohna lang chu jon dinga hin ache kit tan ahi. Ama jong thing poh ache le athing gapohna chu agamlhat jeh chun alhung vah pon, ache ache in ahile phat hi hung che che in, ama jong athing pohna mun mama chu agalhung kit tan ahi. Ahile athing pohna alhun phat na chun aman jong thing ho hi ahol tan. Ahile alet na alet jeng khat, thing go khat, amasa ahin poh ho thing phatah khat chu amu kit tan ahi. Hinlah hiche thing amu chu numei chapang ga khoi chi hilou, thing len chutengle thing tah ahi jeh chun ama jong chun aboi lheh tan ahi. Ahile ipi hile hiche hi kikhu ngai hen lang, adang kihol le tadi hen atin, akom avel lah chu agahol hol tan ahi. Hinlah thing neo ho chu aum thouvin, athing neo chu hitia chu gapoh guna sum lona a avel vel a lhunna thei hilou jeh chun ama jong chun ipi hile oltah hin kitan tan intin, tuni itan chai jongle jing tengle apohpeh ding tante atin, ama jong chun lunglen tah chun thing alet lheh vang, atah lheh vang a chun ama jong chun lunglen keng a hin achem chu akilah doh in thing chu atan pan tan ahi. Ahile boh khat chu atan bohna dinga chun phat hi alut lheh jengin, aman jong atan tan jengin, hinlah thing atah val jeh chun ama jong chu aul a long kang ding bou ahitan ahi. Hinlah achangseh a upa um talou jeh chun upai hetlou man a chun atan atan jeng tan ahile phat sot tah hi alut tan. Hinlah ama hin ana ana hin boh khat hi atan lha tan ahi. Boh khat atan lha tan ahile ama jong chu acholset jengin, ahile tanbe ding jong hi angap tapon, hinlah atan lou ahile, hiche langa athing poh ding order bolpa ding chu alhin theilou ding jeh chun, ama jong chun lunglel sasa chun thing chu atan pan kit tan ahi. Ahile ama jong thing atan atan ahile, hiche athing tanna koma chun gollhang melhoi tah khat hi ahung vahlut in, hiche gollhang pa jong chun avet le, hiche numeinu, nungah nu jong chu amelhoi jeh chun, hiche gollhang melhoi tah pa jong chun ahin deichat tan ahi. Ahile nungah nu chu ahouvin, kahin kithopi dem, kei jong tia vacha kap ma kahung ahin, inlang chepai ding kahitan, ga kithopi inge katin, chuteng le kei che nange atin, nungah nu koma chun asei tan le, nungah nu chun achol lheh a, alel lheh vanga chun, hiche gollhang pa chu, melhoi tah pa chu ga kithopi sah jeng ding chu akiphalam in, anom deh pon ahi. Ahinla hiche gollhang melhoi tah pa chun asei sei phat na chun, nungah nu jong chun akhop ta chun ahile, ajo jona chun, henge nei kithopi in, atin, ati chun thing chu ahin tan khom lhon tan ahi. Thing ahin tan khom lhon phat na chun, boh thum boh li hi gangchel a atan doh lhon tan. Hiche chu pasal pa, gollhang pa hin a-epi in, nungah nu chun oltah chun akitan tan in, hiti chun hetman lou kah chun poh ni lang chu ahin tan doh lhon in, ahin eh doh lhon tan ahi. Ahile nungah nu chun, khai e, he u phatante, nachol ding, nalel ding, nang jong navale na a khopset ding, atin. Hiche gollhang pa koma chun asei tan ahile, gollhang pa jong chun, henge nahung kit teng le hung kithopi kit nange, atin. Nungah nu chun thing chu akisem in ahile, ahung kilhon lhon tan, ahung kilhon, ahung kilhon lhon in ahile, nungah nu chun ahoupi pi in, mun sao tahpi hi ahung kilhon lhon in ahile, tu tilou chun hiche gollhang melhoi tah pa chu lampi a chun amang tan ahi. Anungah nu chun anunga hung ahisah in ana hou hou jeng in ahile, ama jong chu, hiche nungah nu jong chun aga kihei in, adonbut lou phat chun aga vet le koimacha ana um tapon, ama jong chu alungdong lheh jeng in ahi. Ahinla hiti chun kichat tijat lang pang chun ala deh pon, ama jong chu lunglen tah chun inlang a hin ahung in, thing chu ahin polhung kit tan ahi. Ahile in ahung lhun phat na chun, hiche thing kilah ding pa in a chun ama in a nga talouvin, thing kilah ding pa in lang chun apu pai pai in, hiche athing poh chu aga buh peh in, kahin poh be kit ding ahi, kahin poh be kit lang lang teng le sum le pai ho chu neipe tan, atin. Nungah nu jong chun hiche thing kilah pa koma chun aseipeh in, ahile ama jong hi kino tah in, hiche athing tanna lang chu jon ding a chun gangchel a hin ache kit tan ahi. Mun nai ahilou jeh chun lampi jong hi phat sot tah tah hi ajot jeng ji ahi. Ajeh chu isei ma banga agam uva chu min thing aha poh behseh jeh chun anai vel a hi thinghoi thingpha chuteng le ga joh thei ho hi um behseh lou ahitah jeh chun agamlat lheh vang a chun ama jong chu hiche lang mun a chun thing ahin kitansa, ahin ki-esa um ahi jeh chun ache pai kit tan ahile, athing tanna chu alhung kit tan ahi. Athing tanna alhung kit tan, alhun le hiche athing esa hon chu alhun lhun a chun aman jong kinchel a chun akisem in abeng a chun ama jong inlang jon hin ahung kit tan ahi. Inlang jon ahung kit in ahile, lampi akimkhat ho ahin pha tan, ahung hung a ahile, lampi a chun, lampam a pat na chun hiche gollhang melhoi tah pa chun ahin jui kit tan ahi. Ahile akimuto hon in nungah nu chun hiche gollhang pa koma chun adong tan, amasa a hiche a chu ida hoilai a chu nava mang ham atin. Ama jong chun mitah ahisah dan ahin, nungah nu jong chun ajeh chu mitah mel a aum a, hitia chu akivop hon jeh a chu ama jong chun mitah banga chu agel dan ahi. Hiche gollhang pa chu adong tan, Ahile gollhangpa jong chun adonbut in, kapite in a kahung lut pah ahi, atin. Ahile nungahnu jong chun atohna hisan, anuisan. Hitichun akidai dai lhonin, ahile inlang ahin jon jon tan, lampi ahin amasa bang chun amang kit tan ahi. Ahile ama jong hi ahung tan, ahoupipi chu adonbut lou phat chun avet le aum kit tapon. Ama jong chu ijong gel lou a chun inlang chu ahin jonin ama jong ahung pai pai kit tan ahi. Ahile inlang hi ahung lhung kit tan, aman jong athing chu a in a ngal louvin, hiche amasa a apehpa mama in a chun apolut in thing chu agabuhpeh kit tan ahi. Ahile phat ni hung che che in nilhah ahung hi kit tan ahi. Anu le apa jong lou a pat in ahung lhonin, ama jong chu bu le me chu ana honin, tichun kipah tah chun alou kon dan ho thu asei khom un. Chuteng le hiche nungahnu jong chun athing pohna a mi khat in eikithopi e ti ho chu anu apa komin aseiyin, amaho jong hitichun bu hi aneuvin, aneh jou phat uva chun ahung imu kit tauvin ahi. Ahung imu tauvin ahile nungahnu hin mang hi ahin neiyin ahi. Amang a chun hiche thilha khat hin nungahnu chu ana deichat ahi. Ana jol tan ahile amang a chun nungahnu jong chun akicha behseh jengin, hapen a hapen le, amang a chun hapen a pen ahile ahung peng khangdoh in, ahile ama jong chu imu theilou a chun akigel den tan ahi. Ama jong phat chomkhat seh chu imu louvin alung agelin, tia chu alung agel a atou atou le a imut hung soh kit tan, phot lou lou a chun ana imu kit tan ahi. Phat hung che hung che in jingkho ahung vah kit tan ahi. Ama jong chun sum le pai adei val jeh chun, ajeh chu ama insunga, insung neh le chah ho aman avet ahi jeh chun, aman sum le pai ahol lou le boi ahi jeh chun, thingpo dinga hin akigo kit in ache kit tan ahi. Ahile thingpo a ache kit in, amasa a apohna mama a chun ache kit tan ahile, ama jong ache ache jengin, ahile alhung kit tan ahi. Alhun phat na chun thing chu atan kit tan ahile, thing tan toh chun lunggel chu akop kop in ahi. Hiche mun thip, mun gamla mong mong ahi tah jeh chun, ama jong chun alung agel in, tichun thing atan in agel gel a ahile, jana amang chu ahin geldoh tan ahi. Ahile amang chu ahin geldoh phat chun ama jong chun nopmo hi asa thim tan ahi. Ajeh chu achangseh ahin, mun thip lah chuteng le husa kijah louna mong mong, ju le va ham tailou, thil dang git kija lou mun ahi tah jeh chun ama chu alungthom hao lheh jeng tan ahi. Ahile hiche pet lai tah chun thing atan teng le atan seh a ana kithopi jipa chu ahung kit tan ahi. Ahile ama chun amang toh chun agel cheh ma ahile, ati ajan chuteng le alung hi athi tapon ahi. Ahile hiche gollhangpa chun nungahnu koma chun, "Hoiya natan hu kit ninge?" atin ahile, nungahnu jong chun hiche gollhangpa chu adong tan ahi. "He u, nang koi mong nahi a, phatseh a hiche laiya thing tana kahung seh le, nakho naveng la kahepon, hinlah nei kithopi jing jengin, ipi namin ipi hija, chuteng le nakho hoilai ham?" tin adong tan ahi. Ahile pasalpa hi mun chom lang hi angat in, hiche nungahnu chu anung ngat tan ahi. Ahile nungahnu jong chun jana amang toh chun gel jing puma chu ahou ahi jeh chun adong adong jing tan ahile pasalpa chu apao tapon ahi. Achom lang beh angat in, hitichun thing jong tan talou chun aumin, nungahnu jong chun aga khoi jin ahile, ahivanga chun hiche gollhangpa pasalpa chu kiheilou a chun anung ngat ngat jeng tan ahi. Ahile photlat lou hin ahin donbut in, "Kisei jongleng nei hepon natin, sei hih jongleng koi kahi nei hepon nate," ahin tin ahile, nungahnu jong chun, "He u, ipi dinga lang chu nangat ngat jeng ham, lang hi ve tagem, ida vetlou a nei donbut ham?" atin ahile, pasalpa chun gollhangpa chu ahung kei a ahile, vo henu, nungah nun atil a, melhoi tah a ana mu, nungah nu chun ana dei thim thim ahi. Hinlah ahung kihei le, amit teni hi san jing, chuteng le aha ho jong hi vom le lut jing, kichat chat um jing, thilha chu ana hitan ahi. Ahile, nungah nu jong chu akicha behseh jingin, apeng ho chu kisem aga jam got le, hiche thilha pa chun thu khat ahin seiyin, idinga kagam kagou a thing le gu ho nahung poh poh ham, tia nabolcha a kahung le, namel kavet le, nungah melhoi sel nahi jeh a, ken jong kadei jeh a, imacha seilou a, tia chu kakithopi a, tia chu kakivoppi pi nahi, atin ahile, nungah nu jong chun donbutna ding ahe tapon, hapeng a chun apengin, inlang hi abeng ho chu apaiyin, inlang chu thi jamin ahung jam tan ahi. Ahile ama jong hung jam, hung jam in lampi ho a chun akipalin akisep lhun hinlah, numei lunglen tah ahi jeh chun ama jong chu inlang hi alheh anang a chun ahung jam lut tan ahi. In ahung lhungin ahile, insunga chun a inkot ahongin insunga chun, hitichun paolou a chun ama jong chu akijamin, khohelouvin chomkhat set aum tan ahi. Ahile anu le apa jong alungdong behseh jengin, ipi thu lom lom tantem tia, hichan geiya kicha tija tah a hung lhun a khohelou a aum jeng hi ati lhonin, amani jong twi dam ho hi athe khum lhonin, hitichun alu akeng ho ajuh peh lhonin, ahile phat chomkhat jou hin, hiche nungah melhoi tah nu hin kho hi ahin he tan ahi. Ahile ama jong chun anu le apa kom chun, hiche langa thingpoh a kache jina a eikithopipi pa chu tuni ahung kit in ahile, kakihou hou lhon le phat chomkhat jouvin kavet vet le aman jong eihou lou phat na chun, kahou jeng le eihin houvin, ahung kihei le thilha ana hi in, katija behseh a kahung jam le, tia hi hoilai lai hama kahung kise lhu a, kakhut le kakeng ho jong hi koh cheh chuh jeng ahi, atin ahile, anu le apa jong chun atil a pat na chu aseidoh lhon lou vanga chu ana datmo lhon ahi. Ajeh chu hiche langa chu kho jong um talou, chuteng le mun gamla jou lang mong mong tobang ahitah jeh chun amani jong chun akal che talou dinga chun akihouvun, hitichun thusim mong chu ahung kichai tan ahi. Golte ho, nungah melhoi tah thingpunu thusim isei u chu hichan chu hintin, na ngainom a ahile like, share bol in lang, naloi ho thotson son in lang, chuteng le hiche channel a hi athah ana hile subscribe ana bol in lang, chuteng le bell icon chu all a ga koi le chun hiche tobang thusim ho hi namu jing jeng ding ahi. Thusim apatna pat ajona chan nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin phong e. Tuni thusim isei u chu hichan chu hintin, na umna cheh un damsel un lang, aban hi next video a ana kimuto kit tau hite. I umna cheh un damsel u hitin, mangpha tau hite.